En total tin 128 mata cu lo bay wordo planta. Diferente palo, dus mata, mata grandi, matanan di Aruba y tambe matanan chikito manera struiken bo ta yam'e, cu ta pa haci mas bunita. E proyecto aki pa prome cu fin di luna di e luna aki e keda cla. Nos a cuminsa, nos ta tin 60 dia pa caba cune. Nos a cuminsa na cuminsamentu di juli, dus pa fin di september awoki nos ta keda cla cu e proyecto. Y e inversion ta si mi no ta hera algo di 305.000 florin total. E sistema di irigacion ta bay via un controller of via un timer. Anto e timer aki ta wordo maneha solar, dus cu energia solar, dus e no ta bay usa coriente. Anto e lengte di e proyecto aki ta 1.3 kilometer. Anto e ta parti den dos zona, dus pero nos tin e sistema aki ta funcionando pa otro caminda caba pa añas caba y ta bay bon, dus esey ta e parti di irrigation. E proyecto aki tabata tin hopi peticion di pueblo mes, nan tabata haya e parke, el a haya su footpath, su fietspad tambe y toch nan tabata falta algo, no? Nan ke haci mas atractivo. Hopi hende ta cana den dje mainta, tardi, e ta hopi usa, pero nan ke algo mas. Anto esey pa haci'e mas, laga nos bisa, leefbaar y atractivo, e necesidad di trece mas berde den djele tabata necesario. Anto p'esey nos a bin ku e proyecto akinan. E matanan, e wak, e ta un area basta dificil pasobra e ta un area cu ta wordo usa tambe door di companianan di utilidad. Tin hopi kabel y tuberia abou di tera y tambe aeropuerto, no? Tambe tin su exigencianan. Ke men e no tabata un landscaping anto cu por a bin cu nos por a plania manera cu nos ke. Aunke cu e area ta mustra bashi, pero e e tabata tin su retonan di djele. Anto ya el el a e matanan nos a usa hopi matanan cu ta wordo usa den nos hòfinan y tambe matanan indigno di Aruba, no? Manera bonchistrena, camari, nos ta weita camari akinan, akinan nos ta weita kibrahacha, nos ta weita un culiba, pero tog e matanan ei nan ta hopi scars pa haya, no? Pero nos ta usa nan si, pasobra nan ta hopi importante pa usa nos.